Coin la jeunesse et Jarry. Le matin vient de lever son long rideau blanc. Dans les parkas, les parcomètres, les parcs et les pare-chocs. L'hiver poursuit son entrée allègrement parmi les immeubles encastrés dans le froid. Je réfléchis en ouvrant les verticaux, calant mon verre de canneberge mêlé d'eau et de plusieurs mots. Il y a une croix d'argent qui brille sur la nappe de fruits, parmi les médicaments dans les petits pots. La cité avant le jour de Noël crie l'INRI, INRI, de ces hommes dévêtus et sans abri. La ville est comme du plastique, générique et pleine de divers éléments. Le chaos, c'est un désordre réuni. Cité hétéroclite sous le firmament, j'observe le chemin en croix, tracer son haleine cruciforme sur le pavé et la voie. Les perrons et les rares vérandas, le monde cosmopolite fait ressentir sa gronde voix. Son bras de magistrat emmitouflé dans sa mitaine de loi. La voie piétonnière est une voie fermée. Le blocage est amorcé déjà depuis plusieurs années. Rue interdite. Stationnement aussi. Faites un long détour par ici. Par ici, la sortie. Il n'y a plus d'issue. Pas de côté court au théâtre déconstruit. Les murs de la cité sont peints en permanence de la couleur de ces cônes jaune-orange. Des millions de pas s'y sont perdus, au coin de la jeunesse et de Jarry. Je suis assis à la fenêtre et je réfléchis à ce qui suit. Laissez les mots venir à moi, car le royaume des cieux est pour celui qui les rassemble. Une tête, plusieurs avenues, des versets répandus sur toutes les rues. Le prince de l'errance biblique du nom de Jacob fit un rêve de mots une nuit. L'échelle touchait la terre et les cieux, non loin de son lieu. Coin la jeunesse et Jarry, des centaines de petites boutiques éparpillées comme des bibelots de porcelaine sur la grande maquette de la ville. La grande maquette de la vie. Au beau milieu des journaux et des critiques, échecs et mathématiques sur les casiers de l'économie qui tournent leur cadran fatidique. Une polyclinique, une pharmacie, un local de vêtements aussi, un lampadaire, une statuette de devanture de magasin. Un mannequin dévêtu laisse paraître son épiderme époxy. Des drapeaux sur la nation fraîchement levés secouent un vent de travailleurs sous peine de liberté. La société a réassemblé ses employés, sa main-d'œuvre à temps plein et saisonnier. Certains hommes portent leur veston complet. Les aiguicheuses viennent de terminer leur service complet. Un plaisir en étire un autre, un sévice aussi. Les hôtesses de la gare et de la joie du trottoir ont été râpées par l'envie, raclées par les ennuis. Les militaires de l'underground entrent lentement dans leurs poches les finances de tous les travailleuses de nuit. Chacune à son poste occupé. Elles font tourner les carrousels de l'industrie et de la liberté. Les postes ne sont jamais vacants, coin la jeunesse et Jarry. On demande un vendeur de souliers, un livreur de pizza, une vendeuse de section cosmétique, un chauffeur de semi-remorque. J'ai l'âme du matin comme les caissiers de ces anciens crieurs de petits kiosques. Chaussures Aldo, du bacon dans les restos, des annonces à 50% à la boutique Jacob et Le Château. Un menu varié et assorti
les pâtisseries à la sortie. La masse lorgne de son œil, les gâteaux, le lèche-vitrine incrustent sa mesure parmi les ouvriers lève-tôt. Les boîtes à lunch sur le dash. Les chauffeurs d'autobus collectent le cash. Les petites pièces des passagers emplissent les boîtiers vitrés. Les transferts et les billets. Les passes et les liasses de carnets. Coin la Jeunesse et Jarry, il y a une alarme, un incendie, un débarquement de sapeurs comme la Normandie. Une longue sirène sépare le jour de la nuit, fend la ville en deux, non loin de Saint-Denis. Le feu est sur la glace, l'hiver nous est tombé dessus, d'un coup net et franc, en plein dans la gueule, en plein dans la face, vlan, en plein dindon. Les saleuses épandent leurs produits salins comme les agriculteurs de grands chemins. Les écoliers courent dans tous les sens, espérant un jour faire leur chance sur l'apprentissage du long banc de l'espérance. Les pupitres avalent les cahiers de la petite enfance, à grande gorgée de connaissances. Coin la Jeunesse et Jarry. Un autre débarquement aussi. L'autobus entasse une foule le long défilé immobile de taxis, fumant comme un matin de silex, sifflant comme le double cornet du klaxon. Entre aussi sur la scène de la ville tout le chargement des camions fébriles. Coin la Jeunesse et Jarry, le débarquement de la 183 devant la porte à 7h03. Une masse s'accumule en bas. Le perron grouille de 1000 feux et d'innombrables pas. Les pneus crissent dans la glace. Les grues et les charrues s'affairent à vider la place. Les towings sont à la chasse. Montréal-Gadou est une énorme chiasse. Les quincailleries ont été liquidées de leurs outilleries et contenues pour faire place au festival de la Grande Pelletée. Sur le continent engorgé des avenues glacées. Les chargements de camions lourds sont à pied d'œuvre. On emploie les bancs de neige comme le roulement des horaires sur les heures, tarif à temps double, pour venir à bout du spectacle de l'horreur de glace. Les petites voitures chaussées n'ont pas tous le bonheur de connaître le climat doux de la chaleur. Givre et frimas de grésil sur un étang de glace sous zéro. La circulation écoute la météo sur chacun des postes de la radio. Le tempête du siècle a déferlé son cœur. La ville ressemble d'un mammouth encastré dans un glacier. Coin la Jeunesse et Jarry. La terre troublée a tremblé, tremblé comme les grouillards moteurs de tous les taxis de la ville, comme la lame étirée d'un long métro qui entre au fond des entrailles de la ville. Le train long comme l'épée magique d'un conte de fées dans un fourreau d'or, prêt à trancher le jour avec duplicité. La terre tremble comme une femme séduisante. La ville nue et pleine de ses nuages d'orgasme s'enveloppe comme la lune dans la fourrure de son manteau de spasme, au coin de la Jeunesse et de Jarry. Les fournitures de bureaux attendent que les airs crispés du matin accrochent leurs paletots sur les patères des offices de tour à bourreau. Le parterre singe la torture du paquet boursier, de toutes ces âmes usées à travailler, pour consommer peu à peu ces petites destinées acharnées, sur un coin de rue, achalandé. Coin la Jeunesse et Jarry, le matin frisquet, cherche la chaleur de sa grande et douce poésie. J'irai refaire la remise de mon cœur, me réchauffant un autre café, en pataugeant quelques autres heures de petit bonheur en forme de papier douceur. Coin la Jeunesse et Jarry. La Révolution tire de nous le meilleur parti avant le début de l'après-midi, au coin de la Jeunesse et de Jarry. Sur Radio Centre-Ville. Maintenant, les découvertes de la poésie. Les contes à